UPule ngamanye amaxesha utyelela umhlobo wakhe uPule efama. Yena uPule uyakuthanda ukusebenza ngezilwanyana. UPule yena akakuthandi ukusebenza ngezilwanyana. UPule uyakuthanda ukudlala nehagu yakhe. Igama layo nguPinki. UPule akakuthandi ukudlala noPinki kuba uyanuka. UPule uthanda ukuncedisa ekusengeni iimazi zenkomo. Kwakhona uyathanda ukudlala nezinja namahashe. Ngamanye amaxesha bavuka kwangoko kakhulu. Bavuka ngentsimbi yesihlanu entloko babukele ukuphuma kwelanga. Emva koko bazinika amanzi zonke izilwanyana. Ngamanye amaxesha babukela ukutshona kwelanga. Kodwa abanokwazi ukuhlala kude kube semva kwexesha kakhulu. Emva kwemini ende, badiniwe kakhulu. Bona baya kulala kwangethuba. Basebenza nzima kakhulu efama. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.